Ravgou guangcdic na guang pu the, nzianmei nunc le. Niw Bumaengh Ringhmei tei laa khang, kandih ram gay mpatlou duna, Khrista thei nzeina lung o. Tingkauh guangcdic na guang pu the, nzianmei nunc le. Niw Bumaengh Ringhmei tei laa khang, kandih ram gay mpatlou duna, Khrista thei nzeina lung o. Aniu lungc reymei daw tei swan, tingkauh guangcdic tei na guang pu the. Zipri bammei bumaengh guay ni zip thau la tho. Tingzin neimei tei sang mak khou, Khrista thei nzeina lung o. Paap rui zingmei di ram khou hei, lung bammei guay, khampui tingmei guangpui nungc kiu, mikdui kaina niw ntam mak khang, Khrista thei nzeina lung o. Aniu lungc reymei daw tei swan, tingkauh guangcdic tei na guang pu the. Zipri bammei bumaengh guay ni zip thau la tho. Tingzin neimei tei sang mak khou, Khrista thei nzeina lung o. Khrista ram gay laatowmei guay, mangda laa khe. Laalou makmei guay mansang ni, nthanmei Bible rui dinclou e, Khrista thei nzeina lung o. Aniu lungc reymei daw tei swan, tingkauh guangcdic tei na guang pu the. Zipri bammei. Meic guayna ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei mi tuang YouTube channel ta subscribe louna bammei, zauclouna bammei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc rui suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu. Asei nang mi tuang YouTube hei like swlou bammei, subscribe swlouna bammei hei aniu Ravguangc tuang guangcdic khou baanv guangna tana bammei tuang the. Thowkumhmei maansei khat khang asei nang rui share swloumei ganv khou, Ravguangc tuang lat hei chulou lana, Ravguangc rui taanv swloumei ganv khou, aniu Ravguangc tuang guangcdic khang gaychamv dinna ta bammei, evangelism, mission ta bammei kiu, mi khou ni kazauh thei tuang e. Kumzaeng khou sei thowkumhmei mi hei zauclou lana, rupriang guay khou, nang ni Ravguangc tuang guangcdic khang, Ravguangc tuang loupu khou, Ravguangc tuang loupu khang bumaengh khammei maansei khat sw ni e tw thu aniu maansei khang share swlou lana mi hei, mi tuang gaychamv hei tinang king towlou pu diu khang kaluaina request swmei tuang the. Zauclouna bammei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna sei tuang tingmik hei aniu eschatology twmei tuang lam khou kumna kathay nchamlou ni e. Mi hei asei khou rui thauna luai makpui san, White Throne Judgment, Eternity tuang hei episode 1, 2, 3, 4 twna aniu luai makpui san ni mi aniu ta keyna bam puni e. Kumzaeng khou sei hei mi reymei tuang episode swna rapture twmei tuang lam khou aniu meic gayna kum zauc nchamlou khou ta tuang the. Kumna eschatology samei nkhamhmei ganv lam khou kathaymei tei aniu kum meic gayna thay e. Kumna mi nkhamhmei ganv lam khou kathaymei hei maansei guay rui sa bammei, interpret sw bammei hei katuang views mpeyna nai e. Kummei tiki, aniu guay laa nimei thu, Bible khou saloumei, Bible lev nchammei, mi tei aniu laalou khang the, kum salou ni e. Kumna mi lam hei, samei thu eschatology twna samei hei, hu thangc guang nimei tuang lam khou aniu kathay timei zaeng khou rui, aniu maansei rui na kabah than than thiak thiakna thay khang mpeyna kung e. Ganv khat pu sa bammei ni nchumhmei kumna howlou puni, ganv khat pu sa bammei kum, sa bammei tei ni nchumhmei aniu guay howlou puni de, mei tei Bible khou tu kumna sa bo twmei aniu matat chui khang nai e. Ai rui sa bammei ni Bible le aniu zauc cham zauc, gida nina de. Ganv khat pu sa bammei tei ni, hu thangc guang nimei tuang lam timei thu, aniu guay kum khou ni, aniu guay kum puni ni twmei tuang lam khou mpeyna biu naina bam puni. Kummei tiki, hei guay tei aniu latmei ni, nchumhmei ni, aniu matat chuyna bam khang nai e. Tiki thu mi hei aniu, mi lam khou hei aniu thay khou tu tei thu, aniu rui mi hei thay nthanna thay khou tei thu mi hei aniu ramei the, aniu laalou khou tu tei thu, aniu lwm rapmei hei aniu kage nai e ti tuang e. Mi hei lwm mak ge tei thu, kaguayna hu thangc guang punimei taw rapture nai e tw bammei, tribulation nai e tw bammei, judgment seat of Christ, ramei tei millennium kingdom, tribulation, hei guay hei nang lwm mak ra bei the mak ge. Thowkumhmei maansei khang thu, tiki lwmmei maansei khang mi hei aniu nai e twna sa bammei tuang e. Kum zaeng khou sei hei nang mi hei, kumna rapture guang puni e twmei ganv khou nang lwmmei the thu, nang khang mi hei gang mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou sei hei mi tuang bam khou, mi tuang para khou, aniu salou nimei thu, ai sa bammei hei nchumhmei la re, nang lwm ra bo tuang ramei. Aniu Bible le compare sw lana, mi hei, mei sa bammei hei, sw bammei hei nchumh dei. Mi Bible le nchumh dei. Hei guay tei aniu zauc lana, asei mi tuang eschatology hei kathay ncham khou tu tuang the. Kum zaeng khou eschatology twna sa bammei hei, tabui ta cho, what is eschatology twmei reyliangmei khou kumna salou ni e. Kalam ta sei mi reymei swna mi eschatology tuang subject hei aniu kahow thau puni. Mei asei tuang aniu tuang main tuang para sw tei rapture khou kathay puni. Kumna sin thu, eschatology twna sa bammei hei tabui tuang lakang cho tw the, mi hei Greekmei tuang lakang khou rui, eschatos twmei tuang lakang rui mi la pat tuang e. Kabah ki thu nkhamhmei, nkhamhmei tingmik, or nkhamhmei ganv tuang, nkhamhmei ganv twmei tuang lat tei mi eschatos twna samei hei. Kumna logy tw dat kan the, aniu meic gayna thay the. Logy twmei hei ramh akhat lam khou kathaymei twmei tuang lat de. Kumna zaeng khou taw hei eschatology twna samei thu, nkhamhmei ganv tuang lam khou kathaymei twmei tuang lat e. Nkhamhmei tuang ganv lam khou kathaymei ta tei eschatology tei kum thayna e. Logy, logy samei kalam khou, ramh lam khou aniu kathaymei tei tei theimei thay e. Theology twna sa bammei aniu, theo samei Ravguangc tei, logy samei Ravguangc tuang lam khou kathaymei ta tei logy tei kum sa e. Aniu biology, maansei tuang, ram de khouringh khou na, living things tuang lam khou aniu kathaymei ganv khou biology twna sa e. Pneumatology samei hei study of Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei tuang lam khou. Anthropology tw kan ni thu maansei tuang lam khou, kalam khou kathaymei tei logy tei kum sa e ti tuang e. Kumna eschatology twna samei hei nkhamhmei tuang ganv lam khou, nkhamhmei ta tei, nkhamhmei lam khou kathaymei ta tei eschatology tei ni guay kum thay e. Kumna sei reymei khou eschatology tuang first episode khou aniu zauclou nimei hei raptures. Rapture hei ganv sa khang thu no rapture twna sa bammei nai di e. Rapture hei guang e tu mei rapture mak ge twna sa bammei nai. Kamei mei theihmei nunc tei rapture ti the twna sa e. Nguay, in one way, kabah khat thangc nang theihmei nunc tei nang tuang rapture bammei tei nang sa bam nuh de. Tiki thammei tei Bible khou saloumei tei, nang rana nang tuang individual tuang rapture sa tu ramei. Mei tei general tuang Ravguangc rui nriakloumei tuang mass rapture hei nai e twmei Bible khou aniu how thei nai e ti tuang e. Kumna zaeng khou rui Jisu Khrista han guang dat puni twmei kalingna thaymei, fact of Christ return. Khrista, Jisu Khrista hei guang dat puni de twmei hei aniu Bible khou zauc keymei ganv khou fact kan sa nai e. Jisu Khrista guang dat puni de twmei maansei guay rui lwm makmei hei, lwm mak bammei nai e ti tuang e. Kumna zaeng khou sei taw kabangc khou zauc key nimei guay hei zaucmei ganv khou Jisu rui suaimei han guang dat puni de twmei tei nthanna aniu khou lianloumei nai e. Thowkumhmei rapture hei mak ge twna sa bammei nunc khang tei mi hei ai salou nimei tuang e. Bible khou Jisu Khrista rui nganvna kamei latryan swlou tang the ti tuang e. Ai guang dat puni de twmei hei Jisu rui latryan swlou e, John 14 tuang 1 le 3 khou zauc key the. Mei rui kum sa e, kaziam nunc guay khou, ai ta lana nangniw bampui bam khang chamdalou tang e thei tw e. Ai nangniw ta guangla dat puni e. Ai nangniw ta guangla dat puni e. Mi hei rapture kei nimei tei. Kumna ai bampui bam khou tei nangniw ni bam puni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui kamuang kahak ruina kamei latryan swlou tang the. Apu kai thangc ai tatna bam chamdan ta ni hei, mi tuang bam tei nangniw khang chamdalou, ai suaimei nangniw ta neih khat tu laa khang guang dat puni de. Mi fact, Khrista guang dat puni de tuang proof kiu hei khou khat nai e. Kaneimei khou ruina baanchara nunc guay rui latryan swlou e. Acts taanv rui latdiutatmei akhat tuang 8 khou rui 11 phau khou pa kei the. Jisu rui tingkauh thangc ascension ni, Jisu Khrista rui tingkauh khou dat kamei tuang ganv khou tei mi nungc tei baanchara nunc guay rui Jisu Khrista hei tat kamei kum kamei neih khat guang dat puni e twmei hei baanchara rui aniu khang latryan swlou the tuang e. Jisu tingkauh pu dat kamei nungc tei maansei guay rui angakna Jisu Khrista ta zauc bam khwan e tw sa e. Mi ganv khou tei baanchara rui kaniw khou sa e, Galileemipu thiu, tabui swna nangniw mi khou hei ding bam tu cho? Nangniw khou rui tingkauh thangc laathau kameipu Jisu hei Galileemei nunc maansei guay ding bammei tuang hu khou Poubauhmei Jisu Khrista ta ascension mei tingkauh pu kamei tei howmei ganv khou kaniw angakna ding bammei ganv khou baanchara ruina nangniw tu kumna angakna dingna bam tuang cho? Nangniw hu khou laathau kamei Poubauhmei Jisu Khrista hei, laathau kameipu hei, kamei tingkauh tat kamei tei nangniw howmei hei kumna, kamei tingkauh ku kamei kum, nangmei tei howmei kum kamei neih khat kei dat puni e twmei hei Bible khou baanchara nunc guay ruina promise latryan swlou the ti tuang e. Mi thei fact of Christ return, Khrista rapture guang dat puni de twmei kiu. Jisu rui latryan swlou e, John 14 khou baanchara ruina latryan swlou e. Taanv rui 1 tuang 8 le 11 khou pa kei the. Hei na ramh mana kathumhmei khou ruina muhzwng Daniel, Daniel 7 tuang 13 khou zauc e the. Mi hei Daniel tuang ndauhman khou, vision khou, thei thangc meic nac mpouh rui kaguangcdic kasiamh thau lana lungc nimei tei kakhou lianlou tuang e mi hei Daniel khou. Kumna mi hei Psalm 2 tuang 6 le 9 khou pa kei tini how puni, kapu rui kanac khou latryan swloumei tei Khrista guang dat nimei khou fulfill sw puni e twna sa e. Mi hei Matthew 24 tuang 30 khou zauc kei the. Ram ta Revelation 11 tuang 15 khou zauc the ni guay how puni. Kapu ruina kanac khou latryan swlou kamei ai neih khat guang dat puni de, nangniw ta laa khang ta bammei tei, mi tei Matthew khou tei aniu how puni. Padeihmei khou ruina Saint Paul kahak ruina raptures, Poubauhmei Jisu Khrista hei neih khat guang dat puni de twmei hei hylou e. First Timothy chapter 6 verse 1 to 14 phau khou pa kei tei ni guay how puni. Karuh khou verse 1 khou ruina 13 khou tei thu aniu pa kei the, ravchaptatmei, nzianmei, khang thaymei, lwmnuhmei ni, tang ka nang tuang lauluang pak thiamna bammei tuang lauluang tei nang Poubauhmei Jisu Khrista guang mak san pakna bam khang dincloumei tuang the. Ki verse 14 khou zauc e the. Katang khou mi guay hei tu e, karuh khou nai bammei ravchaptatmei, latpiumei, nzian thaymei, khang thaymei, hei guay hei Poubauhmei Jisu Khrista guang dat mak san tu e. Means, kamei neih khat tei guang dat puni na, mi guang dat makpui san tei aniu piuna tanna bam khang e twna Paul rui Timothy khou hyloumei tuang lakang aniu guay khou mi rui dinhmei kabah thu, Poubauhmei Jisu Khrista neih khat suai makna raptures, aniu ta laa khang guang dat puni de twmei Bible khou aniu how the ti tuang e. Kumna ti thu, kathumhmei khou tau ni zaumei ganv khou, tabui ganv khou Jisu Khrista guang dat nina? Question hei, time of Christ return, rapture kiu, second coming twni sa e kan sa rui tiki second coming hei bai de, rapture hei bai de. Tiki rapture hei second coming tuang first phase, reymei tuang phase de sw sa nuh e. Second, rapture is the part of second coming. Second coming thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina lwmloumei nunc aniu guay le, mi tuang baanv kandih khou tingkum 1000 kaina guang tu khang kai dinmei tei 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 mei tei rapture twmei tu bai e. Kumna rapture hei Khrista guang dat nimei tu ganv guang dat ni cho? Mi tuang rapture kiu, Khrista guang dat nimei ganv hei maansei rui khatni Bible khou saloumei baanchara rui nganvna kamei thay mak ge twna sa e. Matthew 24 tuang 36 khou zauc e the. Kummei tiki aniu guay rui thay nuhmei sign na sa tu nai e salou ni e. Katuang date, exact timing, date, months aniu tingkum sa ngammei mei ke sign, Jisu Khrista guang dat nimei tuang ganv ana tei thu, rapture ganv hei ana tei thu, mi tuang sign guay hei nai puni e twmei asa thu aniu thay e tw tuang e. Mi kiu thu ntaw, ntaw tuang ganv khou, mi tuang mbaanv kandih khou aniu patna bammei kaguay hei zauc pui thei, Khrista guang dat zay puni the twmei hei aniu lianlou e, kalam thu Bible khou hylou timei zaeng khou rui. Mi hei kum bammei thei, mi kum tuang, mi tuang hei kum pat ri thei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang tingmik hei thu na thi de twna nangniw thaylou twna sa e. Asei hei aniu thing bang guay khou zauc e thei, April, spring tuang ganv hei pat pun timei zaeng khou rui, thingmei guay kazi kasat bam the. Mi tei ni Poubauhmei Jisu Khrista rui na katuang kaziap nunc guay khou lailum pat puni tw thei, thingmei guay hei kazi kasat kan the tw e. Mi tei ni Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei ganv khou mi tuang mbaanv kandih khou ni sign, Jisu Khrista guang nimei tuang hei tadut bang rui na kasi kazi kasatmei tei kumna saloumei tei kumna, aniu khou ni sign na sa nai e tw tuang e. Mi kiu thu tabui cho tei reyliangmei khou, suri cham, thei swmei, bangla, mi guay hei nang lungc ariu khou thau bam the twna sa e. Bangla pat bam de rey khou ni, suri ni pat bam de. Kummei tei rey khou tei khang suang mbumei tuang ganv hei, rapture ganv guangmei ganv khou guang puni e twna sa e. Kumna bangla hei 2020 khou mi tuang mbaanv kandih khou zay kamei 965 times bangla hei zaylou e twna sa e. Mi tuang mbaanv kandih khou. Kumna laina laichat hei mbuna ku puni e twna aniu guay Bible khou hylou e. Kachang changna thau rey khou aniu AIDS tw bammei hei ping kadut nunc tuang the, tat kan the, taw nai bam de kummei tiki. SARS twmei khatni aniu how e, Severe Acute Respiratory Syndrome twmei khatni pat kamei how e. Hei tang khou Ebola, swine flu, bird flu, asei hei tat kanmei tuang tingkum khou tei ni hei coronavirus. Mi tuang mbaanv kandih khou charynmei tuang aniu guay rui na thay ngam makmei tuang thiak khou patna bammei one of the sign. Poubauhmei Jisu Khrista katuang guang dat nimei tuang ganv kiu. Ntumei khat rui na kana puan nimei ganv khou na rui na kabung sw thau puni the. Mpouh, alu, ngana Ravguangc tuang suaihiammei lungc guang puni the twna thay kamei kum. Mi hei na puan ni khou na ruimei tuang sign the na Bible khou mi hei aniu hylou bammei how e. Mark 13 tuang 17 khou how puni. Mark 13 tuang 28 khou, Matthew 24 tuang 7 khou zauc the. Mi tuang sign guay hei Jisu Khrista guang nimei ganv khou rapture tuang hu khou mi guay hei pat puni the twna Jisu Khrista rui na aniu khou dinclou tang the tw tuang e. Hei tang khou Jisu Khrista guang nimei tuang hu khou katuang sign kaneimei khou rui na maansei ningting mbu kumei Daniel 12 tuang 4 khou zauc di how puni. Aseimei kachang changna muhzwng Daniel rui dinc kasuakloumei zaumei ganv khou aniu tuang maansei tuang ningting hei digital world, mi tuang mbaanv kandih hei nang tuang fingertip khou. Asei hei mi tuang mbaanv kandih ti hei aniu tuang baanc pa khou ram, aniu tuang baanc zwm khou hei asei palupna talihna bammei hei Bible khou dinc kasuakloumei mi ganv guangmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei guang nimei tuang ganv ana the twna mi hei dinclou tuang e. Asei hei zauc tiu, jungle guay khou ta highway, four lane, double lane aniu tangc keyna bammei hei maansei guay rui tin thau kan e thei, kandih tuang ramlung khang maansei guay tin thaumei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista guang dat puni the twmei tuang sign hei Bible khou dincloumei asei patna bammei sang thau tei thaumei tuang patna bammei tuang lulung guay le compare swmei ganv khou rapture ganv khou thu aniu ana the twmei aniu guay how e. Kathumhmei khou rui na katuang sign hei agam agamei materialism. Lot's camp khou kumna Luk 17 tuang 28 tuang 30 khou saloumei mi tuang mbaanv kandih Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei ganv khou rapture ganv namei ganv khou agam agamei tuang ganv hei nai bam sini pian makmei, lanimei, padikmei tuang ganv guang puni e twna sa e. Class ram amzaeng kaganv hei mpeyna aniu short sw the, amzaeng detail sa ngam mak khe. Padeihmei khou rui na Jewsmei rui kakandih Israel khou han guang dat thau kan e thei, Poubauhmei Jisu Khrista guangmei tuang ganv hei na the. Ezekiel 36 tuang 27, 19 tuang 36, 36 tuang 24, Sam 102 tuang 16, hei guay khou zauc e the. Poubauhmei Jisu Khrista hei guang dat nimei tuang ganv ana guang e the. Jewsmei nunc, Poubauhmei Jisu Khrista tuang latdanv liamna kaniw guay kandih kabam baih baih thangc zinlik ta kanmei nunc guay tei Israel kandih khou Jewsmei nunc guay han guang thau dat puni e twna sa e. Kachang changna Jewsmei nunc hei kaniw tuang paap zaeng khou rui Ravguangc rui na mi tuang mbaanv kandih khou kabam baih baih thangc zinliklou kanmei kaguay tei asei thu 14 May 1984 khou thei thauna Jewsmei nunc hei Israel kandih han guang dat bam the twna sa e. Ntaw kandih baih baih thangc rui mpeyna han guangna bam the. Russia thangc rui, Ethiopia khou rui, kabam baih baih thangc rui na guang datna asei hei Israel khou Jewsmei nunc guay hei han guang da bammei, it is a sign of the raptures. Poubauhmei Jisu Khrista guangmei tuang tingmik kiu thu na chang na guang the, mi hei rui lianlou tuang e tw tuang e. Panguhmei khou rui na, mbaanv ta swmut ngammei maansei pumtan, nuclears. Mi tuang country azuh kaguay hei nkhamhmei ganv, Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang kandih hei luai guang nimei ganv khou, mbaanv kandih ta swmut ngammei tuang pumtan ngam, mi kiu thu nuclear power hei nai puni e tw sa e. Revelation 18 khou, sorry, Revelation 11 tuang 18 khou zauc the, aniu guay how puni. Kumna kachang changna sei hei mi tuang mbaanv kandih khou nine countries, country chakiu rui na nuclear tuang weapon hei nai kahow bammei aniu guay how e. India hei na khat bam khwan e. US mei nai the nuclear tuang weapon hei, US, UK, Russia, France, China, India, Pakistan, Israel, khatni North Korea. Mi tuang nine countries hei sei hei nuclear power sinna bammei nunc guay the. Hei na ram mak ge, nai bam puni. Mi guay hei pat bammei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui rapture guang nimei tuang ganv kiu, mi hei anamei tuang sign the tw tuang e. Chaneimei nkhamhmei khou rui na, nkhamhpui ganv khou kungcihpui ganv guang puni e twna sa e. Paul rui na Timothy khou, Second Timothy 3 tuang 1 khou 9 khou hyloumei tei, nkhamhpui ganv Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei ganv khou mi tuang mbaanv kandih tuang lulung hei, chani chagoumei tuang, maansei pingmei tuang, kungcihmei tuang ganv hei lungc guang puni e twna hylou the. Mi kiu thu tabui cho tei kakhangna ningmei, agamv agamhmei, gaanv swmei, daih riu swmei, puipu laliammei, nzian thay makmei, kuaklou thay makmei, lwmnuh makmei tuang panty, Ravguangc ta khang suang meic pumc rui kahawmei ta laa nimei, mpang khou thu ravningmei lwn sw ki, kalung thang thu khat sini Ravguangc tuang ngamv guay ta laalou makmei, ravningmei khe kapangc khou swmei, mi guay hei nai thau e the. Nang nkhamhpui tuang ganv, Jisu Khrista tuang tingmik tei thu ana tin the. Hei guay hei, pui khat rui, ntumei khat rui narui bammei kum, narui thau tin the, na puan zay puni the twmei. Mi tuang sign chanei hei rui aniu guay how e tw tuang e. Hei na ramei pey nai, mei ti hei tuang sign chanei hei ne, one of, mi ding mei ti kazauh the tw tuang e. Kumna padeihmei khou rui na raptures, ndauh pumc laa thaumei. Rapture twmei tuang lakang hei, aniu zauc e the, rapio twna sa e. Mi hei Latinmei tuang lat e. Kabah kiu thu, rapio twmei lat khou rui mi hei lat patmei tuang, mi tuang kabah kiu thu, zay thaumei or ndauh pumc ta laa thaumei twmei tuang kabah e tw e. Mi hei First Thessalonians 4 tuang 13 le 18 khou zauc e the, aniu guay how puni, aniu Bible khang pa pana pa bam kabang mak, kaganv mak khe. First Corinthians 15 khou zauc tini how puni. Tang khou Second Thessalonians 2 tuang 1 khou rui 12 khou zauc e the. Mi tuang lakang guay hei, aniu guay direct ramei mei ti mi tuang means khou hei aniu pha pa tow puni tuang e. Kumna maansei ganv sak, mi tuang mbaanv kandih bammei guay rui na argument sw bammei, Bible khou hei rapture twmei tuang lakang mak ge. Kum ti zaeng rapture hei mak ge tw sa bam tuang e, rapture twmei lakang hei mak ge twna sa e. Nchumh e, Bible khou thu rapture twmei exact lakang thu aniu pa tow tu rumei. Kummei tiki katuang doctrine thu nai. Mi khou twmei khou ta reyliangmei khou Second Thessalonians 2 tuang 1 khou zauc e the. Paul rui na mi hei Thessalonica nunc guay hymei ganv khou, gathering twmei tuang lakang pa tow puni, coming, appearing ni, Jisu guang nimei ram de aniu kadaeng khou guang nimei twmei tuang lam khou Paul rui na hyloumei how puni. Gathering, coming, appearing, mi guay Poubauhmei Jisu Khrista rapture twmei tuang doctrine the ti tuang e. Exact word mak tho mi tuang, Jisu Khrista aniu guay ta khwam kaduai dat nimei, aniu ta laa khang guang nimei, ram de kamei rui kai dat nimei, aniu khou, aniu rui kadaeng guang nimei twmei tuang lam khou Paul rui na Thessalonica nunc guay hyloumei tei, that is, mi tei rapture tuang meaning khou sa tuang the ti tuang e. Hei tang khou rui na Acts 1 tuang 11 khou zauc e the. Galileemei thiu kara sa kamei kumna, tabui swna nangniw mi khou hei dingna tingpuk thangc phang bam tu cho, Poubauhmei Jisu Khrista rui. Tei baanchara rui kaniw khou sa kamei tei Jisu Khrista rui na tingkauh khou bammei ganv khou, nangniw khou rui tingkauh thangc laa thau kamei pu Jisu hei, kamei tingkauh tat kanmei nangniw howmei kumcna twna sa e. Tingkauh thangc kamei rui na ku kamei howmei kumcna kamei kai dat puni e. Mi tei tei rapture the. Rapture twmei tuang exact word mak ge, mei tei rapture twna bammei hei Jisu Khrista aniu guay ta laa thau di nimei, kai rui aniu guay ta nduang ta dimei sa tuang e. Mi tuang passage guay zaumei ganv khou rapture tuang doctrine hei nai e tw tuang e. Hei tangv khou rui John 14 tuang 3 khou zauc e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziam nunc guay khou kadilou kamei tei, ai ta lana nangniw bampui bam khang chamdalou tang e thei twna sa e. Ai nangniw ta laa khang guang dat puni. Ai nangniw ta laa khang guang dat puni. Means rapture. Poubauhmei Jisu Khrista aniu ta laa khang guang dat puni e ti tuang the. Mpeyna nai e Bible khou. John 14 tuang 27 tuang 28 khou zauc e thei nai dat di e. Ai nangniw khang chuzaenghmei tiilou du e twna sa e, Poubauhmei Jisu Khrista rui kamei tat nimei ganv khou. Nangniw lungh ryanra riu khatni ping riu. Ai nang ta bam duang kumna se nangniw khang, ai rui na chuzaenghmei tiilou du de, nangniw lungh ryanra riu, nangniw ping riu, ai tat lana guang dat puni se, ai tat lana guang dat puni. Rapture twmei tuang lakang hei aniu phu tow mak ge twna, exact words mak ge twna sa e, rapture mak ge twna sa bam e. Poubauhmei Jisu Khrista ai guang dat puni, nangniw ta laa khang guang dat puni de twmei hei mpeyna Bible khou aniu promise how e ti tuang e. Kumna rapture hei nai e, rapture hei guang dat puni de, kumna rapture ganv khou hei tabui tuang sw puni bo. Khrista muang ruc khou dungcna kamei tingpuk lan khou kei puni e twna sa e. Second coming rui thu tingpuk lan khou ramei, kandih kai tangna mi tuang kandih khou 1000 years aniu lungc puni de, kumna rapture khou thu First Thessalonians 4 tuang 17 khou zauc kan e thei, Khrista muang ruc khou dungcna tingpuk lan khou kei puni. Aniu ne tingpuk lan khou kata ariu khang ngang puni the. Aniu khang suang lwmlou ra thei rei kamei guay ta hu puni de. Mi tangv khou aniu ringcna bam dumei nunc guay glorified body, hymdaihmei tuang pumc khou guan li lana tingpuk lan khou Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu ariu puni e ti tuang the. Mi khou tei khwan ranvmei le kazauhna kei puni, verse 16 khou tei, Khrista khou lwmlouna thei rei, thei kanmei guay tei ringcthau rei puni e si. Verse 16 khou, mi tangv lwmlouna ringc bammei guay, mi khit dak khou rui ndauh pumc, ndauh pumc ta laa thaumei sam ta rapture ta the, rapture ndauh pumc laa thau puni e. First Corinthians 15 tuang 52 khatni First Thessalonians 4 tuang 15 khou zauc di how puni. Kumna rapture lam khou theory mpeyna nai. Rapture hei aniu gaanvsa rui mak ge twna sa e, gaanvsa rui nai de, kummei tiki mi tuang rapture hei theory mpeyna nai dat di e. Kalang akhatna ta laa thaumei tuang theory khat nai, partial rapture theory twna. Mi hei lwm bammei nunc guay thow cho tu thei, R. Gobat, G.H. Lang, D.M. Paton, kaniw guay rui sa e. Lwmloumei guay hei rapture khou kazauh tuang e twmei sa e. Lwmloumei nunc guay hei aniu believer church sw bam khwan sini kazauh ni tu rumei. Kummei tiki kata zaucna phangna, tari nang khwan bammei rapture khou kazauh nuhmei taanv thak degree taanc tangmei guay ta thu laa thau puni twna sa e. Kaniw guay rui mi lwmmei the partial rapture theory. Kaniw guay rui lwmmei hei lwmlan the twna salou ni e. Kalam thu Khrista rui cross khou theiclou kamei tei pamei guay khang, nkhuaymei guay khang kamei rui na tii ntunlou khang theiclou kan the na tei kum salou ni e. Kakhou lwmloumei guay thu, kata kakhou lwmloumei guay thu tii nkhuay dat lak khe twna sa e, no condemnation. Romans chapter 8 tuang verse 1 khou zauc e thei. Kumna Paul rui ni First Corinthians 15 tuang 51 khou sa de, aniu kapumna twna sa e, lwmloumei kalang khat ta laa thau rei, tang baihmei ta laa thau ta tuangmei, no partial rapture theory, aniu rui Bible khou howmei thu. Aniu kapumna ta tii gualilou puni e twna sa de. Lwmloumei nunc guay ti hei, khai dat makna aniu ta tii gualilou puni de, glorified body. Kumna ka partial theory, partial rapture theory gaanvsa rui na rapture lam khou lwmmei kazat rei theory naimei khou rey liangmei khou maansei gaanvsa na ta laa thau rey puni e twna sa e. Kummei tei aniu ai rui salou nimei thu aniu meic guayna rapture khou lwmloumei guay thu akhatna khang de ti tuang e. Kaneimei khou rui na rapture sei mid tribulation rapture twmei nai dat di e. Ryanra ryanriumei tuang tribulation chung khou rapture hei kei puni e ti tuang. Tribulation hei tingkum 7 e twmei aniu guay thay e. 3.5 years tribulation sei, e tang 3.5 years tei great tribulation aniu guay kum thay e. Kumna mi tuang mid tribulation rapture rui samei thu lwmloumei nunc guay hei ne tingkum 3 kapa khe thu aniu ryanra ryanriumei khang puni di e. Kummei tiki nang thu Ravguangc tu lwmlou zam aniu khang ngam puni. Kumna tingkum 3 kapa great tribulation tei thu mi khou tei aniu kati kazauh ni tu ram e. Kummei zaeng khou rui na mid tribulation rapture, tribulation tuang kachung khou rapture hei kei puni e twna samei tuang views, theory hei nai e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui na kummei tiki ryanra daihmei tingkum 7 khou tei thu lungc khou tei tingkum 3 kapa lungc khou rapture kei ni tu ram mak ge. Aniu rui lwmmei thu kalam thu Bible khou sa e, Lwmloumei nunc guay thu ryanra ryanriumei, Ravguangc tuang lwmpuam tei aniu lungctow khang ramei guay tei mi hu khou tei aniu guay ti hei rapture sw tat puni de twmei hei aniu guay rui lwmmei the. Tingkum kathumh makhai tei luai rap twmei ganv khou baanchara rui na trumpet chanei muan puni, mi ganv khou tribulation, great tribulation kahow puni. Mi hu khou tei aniu guay lwmloumei thu kazauh tu mak khe twna mi hei mid tribulation raptures, tribulation chung khou rapture sw puni twmei kang khat nai e. Kathumhmei khou rui na post tribulation rapture twmei nai da di e. Ryanra ryanriumei tang mit sin ramh makna tingkum chanei hei aniu lwmloumei guay ni mi tuang tribulation tei bam kazauh puni de, ryanra ryanriumei ariu puni de. Mi tang tei aniu lwmloumei nunc guay ti ni rapture sw khang de twna sa e. Mi hei biu kathumhmei the. Tiki thu, ai rui salou nimei hei First Thessalonians chapter 4 verse 17 khou hyloumei kummei ti thu, Khrista khou lwmlouna theic rey kamei nunc ta laathau rey puni twna sa e. Mi tang lwmlou bammei aniu guay ta tingpuk khou Poubauhmei ta ariu khang muang ruc khou laathau puni e. Poubauhmei Jisu Khrista ryanra ryanriumei mi tuang baanv kandih khou tiipat mak khou aniu guay ta thu muang ruc khou tingkauh khang aniu guay thu ku kani de twmei guay aniu mi tuang passage khou how e. Hei tang khou John 3 tuang 36 khou, Khrista ta laalouna lwmloumei nunc ruc khou tei Ravguangc lwmpuam mak ge twna sa e. Tribulation khou aniu tui zaeng khou rui bam kazauh nina kakhou lwmlouna bammei, Khrista ta laalouna bammei hei sei ryanra ryanriumei khang khang ramh e. Mi tuang tribulation tingkum chanei ryanra ryanriumei tei khang khang sei aniu Khrista khou lwmlouna Ravguangc na sw bam tu ramh e ti tuang e. John 3 tuang 36 khou samei kumna, Khrista ta lwmloumei nunc ruc khou thu Ravguangc tuang lwmpuam mak ge. Mi hei ni ai lwmmei the kalam tu Bible rui mi khou aniu khou clarify swlou e ti tuang e. Hei tang khou Romans 1 tuang 18 khou, Ravguangc lwmpuam thu simei taanvmei paapmei nunc khang e twna sa e. Tribulation hei Ravguangc tuang wrath, Ravguangc tuang lwmpuam ganv the twna thay aniu. Kum zaeng khou sei hei Ravguangc tuang lwmpuam thu simei taanvmei, Khrista ta laalou makmei, Ravguangc ta thay makmei nunc guay khang de ti tuang e. Kum zaeng khou post tribulation theory tei aniu ai thu lwm mak ge, aniu guay lwm khang mak ge ti tuang e. Bible rui na thu aniu guay ta clarify swlou tang the. Ryanra ryanriumei ganv hei thu Khrista ta laalou makmei, Ravguangc ta thay makmei nunc guay khang de ti tuang e. Kum zaeng khou Matthew 24 tuang 9 le, 9 tuang, 24 tuang 9 khou rui na 28 phau khou theilayna aniu guay zauc e thu tribulation twmei hei Ravguangc tuang lwmpuam ganv e twmei aniu guay how puni. Matthew 24:9 khou rui pak kei tu. Mi ganv khou hei lwmloumei guay thu tingkauh thangc neihlana lauziu nac now suan lana swan zat bam kani the ti tuang e. Aniu ta rapture Ravguangc Jisu Khrista hei mi tuang baanv kandih khou ryanra ryanriumei 7 years tribulation thau mak khou aniu guay tei hei rapture sw pulana tingkauh khou lauziu nac now swan puni. Hei tang khou the judgment seat of Christ, Khrista tuang latzan bam pang khou, mi hei tingkauh mei kum tuang latzan ramei mei tiki swan zatmei tuang latzan bam pang khou aniu bam lana neihlana tingkauh thangc tingkum chanei dak khou tei aniu bam kani the ti tuang e. Kum zaeng khou post tribulation rapture hei thu aniu khang ramh e. Aniu mi tei lwmna bammei tuang ramh e. Aniu thu tabui guay sini tribulation hei thau mak khou aniu guay rapture sw kani de. Kumna taw hei post tribulation rapture ta lwmna bammei nunc guay hei kaniw guay tuang their confusion on trumpet. Mi nunc guay hei kaniw trumpet muanmei ti hei laa laa lam khwan e na ai tu kum chaklou e. Kalam thu trumpet hei Revelation 11 tuang 15 khou akhat nai e. First Corinthians 15 tuang 52 khou akhat nai puni. First Thessalonians chapter 4 tuang verse 16 khou ni nai puni. Mi nunc guay are not the same. Akhatna ramh e, ncham de na kaniw guay hei laalou e. Kum timei zaeng khou post tribulation rapture hei, rapture hei ne trumpet chanei muan tamei tang the. Mi tuang trumpet hei kaniw guay laa laa lana tribulation tang rui rapture guang khang de na kaniw guay kum sa bam tuang e na ai tu kum laalou e. Kalam thu trumpet in First Corinthians 15:52 le First Thessalonians chapter 4 verse 16 tuang trumpet tei thu Ravguangc lungpuam hu khou kahouh mak khou rapture ganv khou muan nimei tuang trumpet de ti tuang e. First Corinthians 15 khou naimei tuang trumpet, First Thessalonians chapter 4 verse 16 khou naimei tuang trumpet tei rapture khou muan nimei tuang trumpet e, tribulation khou muan nimei tuang trumpet ramei ti tuang e. Kummei tiki Revelation khou naimei tuang trumpet tei thu, seven trumpet. Mi hei tribulation kahouh mak khou muanmei tuang trumpet re. Kumna aniu guay zaumei ganv khou, rapture ganv khou trumpet akhatna de, trumpet chanei ram e. Mi hei Ravguangc rui muan puni mi tuang trumpet hei rapture ganv khou hei. Hei tangv khou rui na Revelation tiki thu, Revelation chapter 11 verse 15 khou tei trumpet chanei nai puni. Mi kumna mi tuang trumpet guay tei baanchara rui amuan puni. Mi rui dinhmei thu kaniw tuang theory hei, view hei biblical ram the ni aniu guay ai kum salou ni e ti tuang e. Kumna aniu thu post tribulation theory rapture tei tei la mak ge, post tribulation rapture theory thu aniu khang ram e, kalam thu Bible khou lwmloumei nunc guay thu ryanra ryanriumei khang ni tu ram e, ryanra ryanriumei kahouh mak pui khou nang ta tingkauh thangc Ravguangc rui na phungc ku kuni de ti tuang the. Kumna mi nunc guay rui lwmmei hei lwmlan the, trumpet ta tei kaniw guay ning kariulou tina mi hei sa tuang khwan e, kum salou ni e. Mei tiki rapture tuang trumpet bai e, tribulation period tuang trumpet bai e ti tuang the. Kumna padeihmei khou katang da khou rapture tuang theory hei akhat nai di e. Ryanra ryanriumei hu khou phuamling ta laa thaumei, pre-tribulation rapture theory twna sa e mi rui. Pre-tribulation, tribulation kahouh mak khou lwmloumei nunc guay tei rapture laa ku puni the, mi tuang theory khat nai, theory padeihmei khou. Mi tuang theory rui samei thu ryanra ryanriumei kahouh thau mak khou phuamling, body of Christ the, phuamling church guay ti hei mi tuang mbaanv kandih khou rui laa thau puni the twna sa e. Phuamlingmei guay thu ryanra ryanriumei khou kazauh ni tuang ram e, kalam thu kabangc khou hyloumei guay hei zauc pw khou mi hei lwmloumei nunc guay khang ram e twmei hei aniu khou lianlou e. Mi hei sei aniu zauc ni turup kheimei tei kabangc thangc hyloumei hei tribulation ni tabui khang cho tw thei aniu next episode khou aniu guay pa dat puni, zauc dat puni. Kumzaeng khou asei khang sw ai salou nimei thu eschatology khou sei reymei tuang episode khou rapture twna samei tuang lam khou view peyna nai e, theory peyna nai bam e. Rapture twmei hei ganvsa rui nai puni de, ganvsa rui mak ge, ganvsa rui partial mazaina ta laa ku rey puni, ganvsa rui mid tribulation, tribulation chung khou rapture hei kei puni twmei nai the. Ganvsa rui post tribulation, tribulation tingkum chanei hei luai tamei tang rui rapture kei khang de na samei tuang group nai e. Ganvsa rui pre-tribulation, ryanra ryanriumei kahouh mak khou lwmloumei nunc guay ta laa thau kam puni de. Views hei, theory hei peyna nai e. Kummei tiki, ai rui salou nimei thu Bible promise on pre-tribulation. Bible rui thu aniu guay khang partial ram e, mid ram e, post ram e, mei ti pre-tribulation rapture theory hei aniu lwmmei the, ai lwmmei the ti tuang e. Kalam thu Bible rui na mi hei promise swlou tuang. Revelation 13 tuang 10 khou zauc e thei, alat piuna khang thayna bammei guay khang mi mbaanv kapwm khou ryanramei tiguangmei ganv khou ai rui kaniw ta kalou puni e twna sa e. Khrista laalouna bammei nunc, alat piuna bammei nunc, Ravguangc khou lwmlouna bammei nunc guay thu mi tuang ryanra ryanriumei ganv khou kata kalou puni de, mi Bible tuang promise ni. Kumzaeng khou pre-tribulation rapture theory hei ai thu lwm the ti tuang e. Kaneimei khou rui na First Thessalonians chapter 5 verse 9 khou zauc e thei, Ravguangc lungpuam keylou khang kapahlou tu ram mak ge twna sa e. Aniu guay ta Ravguangc rui kapahloumei katuang lungpuam laa tow aniu guay ta kapahlou tu ram e. Tiki Khrista Jisu paan rui ringh bam laa khang kapahlou tuang de. Jisu Khrista ta lwmloumei nunc guay kapaan khou aniu ringh bam laa khang aniu guay ti hei kapah paloumei nunc de. Ryanra ryanriumei khang kapahlou tu ram e, mi khou tei ai ni lwm e ti tuang e. Kathumhmei khou rui na Bible tuang promise khou, John 5 tuang 24 khou, thow puni alat chu lana ata ndiu guangmeipu khou lwmloupuimei tei latzan khou rui duak the sa e. Latzan khou rui duak the. Mi hei tribulation ryanra ryanriumei nunc, ryanra ryanriumei ganv, Khrista ta lwmloumei nunc guay latzan sw nimei tuang ganv ta sa tuang e mi hei. Kumzaeng khou alat chu lana kani ai rui ndiu guangmei, Ravguangc rui ndiu guangmei, Poubauhmei Jisu Khrista ti hei lwmloupuimei maansei nunc guay tei thu, tabui nungc sini latzan khou nang bam e tu ram mak ge. Ryanra ryanriumei tuang tribulation hu khou tei nang ta pre-tribulation raptures, ryanra ryanriumei thau mak khou nang ta tingkauh thangc laa ku puni de twna akum salou nimei tuang the. Kumzaeng khou rui nang ai asei hei mi tuang view, theory azuh nai bam kan diu, mei tei asei meic guay ni khou ai saloumei tuang question khatna thu, nang le ai asei Jisu kiu guang e thei, rapture khou kiu kazauh puni de. Rapture ganv khou ganlou duh mak khang nang chamdan bam de. Theory azuh ta ganlou tho. Mei tei kalau sa kamei sign kaguay, Aniu guay zaucmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei tuang ganv hei thu ana chang the twmei, mi tuang mbaanv kandih tuang pat bammei tuang lwnlung kaguay ruina dincna bammei aniu guay how e. Kumzaeng khou sei hei chuna chuna thayna thay lana rapture, Jisu Khrista guang nimei tuang lam thu ai alauna khou apu apouc ha khou ruina dincna bammei tuang the tiki guang mak ge twna nang sa bam nuh e. Kummei tiki rey khou dinc bammei tei khang asei thu tingmik na the ti tuang e. Ting asei mbaanv kandih khou patna bammei kaguay zaucmei ganv khou Jisu Khrista ta guangmei tuang tingmik kiu ana the. Rapture hei kai puni the. Nang ai aniu chamdanvna bam de. Rapture khou galou duh mak khang, rapture khou nang ta galou duhmei ganv khou nang ai aniu sansimei swna mi tuang mbaanv kandih khou tingkum chanei ryanra ryanriumei, Seitaan rui guang tuna lungcmei ganv khou tei aniu ni lungc kazauh mak khang, Ravguangc tuang lungpuam phang khang, Ravguangc tuang dandi phang khang sei nang ai Christian sw bam tu ramei kummei tiki, mi hu khou tei aniu kata laalou lana tingkauh thangc neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou lauziu nac now suan lana, swan zat lana bam khang tei sei aniu rapture khou kazauh khang nang ai aniu meic guayna Khrista guangmei ta chamdanv lana, aniu tuang panty sw nthan katinna, rapture khou kubiumei nunc, ku ngammei nunc sw khang sw khou twmei hei kariakloumei tuang the. Zaucna bammei swlouna bammei guay khou kaipouc Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu. Kumna next episode khou hei tribulation, ryanra ryanriumei tuang lwnlung, the natures of tribulation twmei tuang lam khou aniu kathay dat puni. Next episode khou ni meic gayna zauclou dat pu o twmei kaluaina tithayloumei tuang the. Swloumei guay khou kaipouc Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu tho. Tingkauh guangcdic na guang pu the, nzianmei nunc le. Niw bumaengh ringmei tei laa khang, kandih ram gay mpalou duna, Khrista thei nzeina lung.